Gali la manaya kaoray, onla tayo manaya baley ya Calasiao, ta walay nababalitaan ko dia ya pinagmamalaki da ya sisig, mga kaoray. Bali, say lukas to mo ya manaya, mga kaoray, alas 2 ya ugto tan alas 11 labi mansasara. Tan sa agustoan ko dia, mga kaoray, bago ak onloob, nanengneng mon tampol so menu diad paway, mga kaoray, di ba? Tan nababalitaan ko ya patok la kunod Pangasinan ya, mga kaoray. Bali, say branch to ya manaya, tarura la, mga kaoray, sakey Bolingit, tan duara dia manaya Calasiao. Bali, ay nila mi manaya, mga kaoray. Balon lukas labat dia ya February, tan agabayan ko, mga kaoray. Manaasik met manaya yay okasyon, sarag tay manpa-delivery no walay andaan, ni walay crispy sisig tan bilaok tan crispy lechon kawali. Likasen ko met, mga kaoray, nengnengen ko no panon dan gagawa may sisig ya pinagmamalaki da. Nen binmungad ak labat, mga kaoray, tinapik-tapik da labat may kitchen, amay crispy sisig ya pinagmamalaki da, mga kaoray. Agi, agay lilutong to manaya. Bali, aya manaya may akanggawa, si Rogelio Cabansag. Tan ag ki met nabalang ta tapat labat ya Centro Gas tan Centro Mart, dia labat ya San Miguel West, Calasiao, mga kaoray. Tan wala ni pinagmamalaki da dia, mga kaoray. Buy one, take one, burger, sisig. Tan aliwa labat ya, mga kaoray, wala met so unli load da dia ya lugaw, mga kaoray. Ta ag ko la nipanengneng ed sikayo, ta aya labat so abidiok, mga kaoray. Likasen ti la sirin, ga, ta mangan ti la, ta likasen tayo, ay la sika, balibali manaya, masamsamit manaya, mga kaoray. Tan aya manaya may akanggawa ya Dibarkad Sisig, diad taruran branch to ya, antoy order ti la sirin, mga kaoray, laki labat dia, taruran branch ya, mga kaoray.